Machi alapu chi 50, manu 4 etani chi Idu Mishmi aho 1000 dargalambo. China go proga LAC atipa hima prane buwe arundaga dane Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me buni Itanagar chi Raj Bhavan mane hayo tatika buwe ma kaji rugami khaga thokpu chipo chichaga maho lagane Myanmar go proga atipa hebu ama ba ewe arundaga da lagachi. Arunachal Pradesh la prage hayo tatika go proga atipa hi pambo Bangladesh ne Nepal atipa hi chipo bu chicha ogala da la hoga. Arunachal Pradesh Changlang District machi Namdapha National Park he a machi achu abra thira asitola pra ichiga bu ehai nuwe latia koko center me akhaga badane Chief Minister Pema Khandu me la hogane. Lohit District machi Kamlang Wildlife Sanctuary done Tiger Reserve e done Pakke Tiger Reserve bu ali latia kokoma apraga bada la hoga. Aho media mu me ene awu gecha mui lau sham ne anjite aho done eko bacha la hoji na ne Arunachal Pradesh Home Minister Mama Natung me buni Itanagar chi Arunachal Press Club APC mane APC ajitila bui kapru kani lina pa ini enaga machi cha ba maho lai bada ahoga. Aho media me government ashumi public bu ashumi anjite ko bacha giwa chi nane Natung me lai bane. Arunachal Pradesh machi aho media ke ba pension scheme chi po Chief Minister go chichaga we lai bada ahoga. India tika emu machi zu na achu pra ba e bahachi pension hawe OPS scheme koko mane pension pau ha zu na ahita bahamo pea 10% ame achote aidone FTP program akhalaji na la prage ukho thopu ashigaji koko mane All India Federation of University College Teachers Organization me buni iniga gabane kho dharna jihunga maho Arunachal Pradesh College Teachers Association me bu dharna jimbegala da la hoga. Ama giru la prage online mane arhumila kada ajiga cha tawo chipo buni Itanagar mane Arunachal Pradesh government machi IT done Communication Department me Delhi Police Special Cell machi IFSO go aroga gene workshop akhagala da la hoga. IFSO DCP Dr. Hemant Tiwari me a workshop machi cha bane social aho media la prage online mane buiti to chipo asa tega hina la bada ahoga. Private school ge ma ahiga Justin Saro laiga 37 nu me age me Naharlagun mane na khini ma ajo thuiga 19 age rohia bada lane Itanagar Women Police Station ma lake yapa aya mu he rotegala dane Itanagar SP Rohit Rajbir Singh me la hoga. Arunachal Pradesh ma Airtel tower adajiga contract ha da ikhipigane Jumda Padu laiga imu gane 92 lakh pau hiwiga Messrs Rodos State Private Limited machi director da lakhipiga Dhiraj Pau he Capital Police me rotegala dane Capital SP Rohit Rajbir Singh me la hoga. Bu lina ba state level Hangpang Dada Memorial Football Tournament he buni Namsai machi General Ground mane akhapuga mba Deputy Chief Minister Chowna Mein me ayo puha bada ahoga. 16 andongo chi 9 adone meya anambro ke bane a tournament akhapuga mba ma Deputy Chief Minister me chicha bane government me ayu anambro zuna sports ta done joka chiwe ma aro ke bane wukho jopegala da lagachi. Arunachal Pradesh machi hendo India team ke bane football taru ba Inderjit Namsung si amu mane Arunachal Football Federation me state level football tournament akhagai baudane Deputy Chief Minister me lake bamaho Sports done Youth Affairs Minister Kento Jini me bu adu ma chicha bane football taya lambro landro ge bada ahoga. Health done Family Welfare Minister Biyuram Wahge, Women done Child Development Minister Dasanglu Pul, MLA alambro ma Ninong Ering, Jingnu Namchung, Doctor Ngohechai Mupi Mihu, Puinyu Apum, aidone Likha Soni me a duma giga bada ahoga. Buni ehendo chi match ma Capital Complex me Tawang he 5-0 goal mane anega ba maho Changlang me Pakke Kessang 7-0 goal mane anega bada ahoga. Ikisha match ma Pakke Kessang me Upper Subansiri 2-0, Tirap me Kamle 4-2, Kamle me Leparadak 3-2, aidone Shi Yomi me Siang he 1-0 goal mane anega bada ahoga. Etani chi Idu Mishmi aho alima o dobane ene athuya keba jipe jiga ba.